Sous le soleil brûlant d'Afrique, un petit village vivait au bord d'une rivière ancienne. Les anciens racontaient que cette rivière chantait depuis la nuit des temps. Les enfants riaient sur ses rives, les femmes lavaient le linge dans son courant paisible et les hommes lançaient leurs filets en espérant une bonne prise. Mais pour Camo, un garçon de 16 ans à la peau brune, aux cheveux courts et bouclés et aux yeux curieux, la rivière ne chantait pas. Elle murmurait. Chaque fois qu'il s'asseyait seul au bord de l'eau, il entendait de faibles voix, comme des échos venus d'un monde invisible. Était-ce son imagination, ou la rivière cachait-elle un secret trop profond pour être connu ? Un soir, alors que la lune d'argent se reflétait sur la surface ondulante, Camo entendit le murmure le plus clair. Entre jeunes pêcheurs et écoute. Son cœur battait à tout rompre. Posant son filet, il s'agenouilla et plongea sa main dans le courant. À l'instant où sa peau effleura l'eau, les murmures se transformèrent en chants. Et une lueur bleuâtre s'éleva des profondeurs. Sans réfléchir, il plongea et se retrouva dans un royaume sous-marin, baigné d'une lumière éthérée. Devant lui s'étendait une cité de coraux vivants et de structures lumineuses. Des poissons aux écailles dorées glissaient avec grâce, parlant d'une voix qui ondulait comme l'eau. Des méduses lanternes flottaient au-dessus, projetant une lumière douce et magique. Au centre se tenait la reine des eaux, une femme majestueuse à la peau sombre, aux longs cheveux tressés flottant comme des algues, parée de bijoux de corail et de perles nacrées, irradiant une aura bleutée qui emplissait la cité d'une magie palpable. « Camo », dit-elle d'une voix mélodieuse, « tu es celui qui entend encore ce que les autres ont oublié. Les hommes ont cessé d'écouter la rivière, mais toi, tu peux apprendre. » Camo s'inclina, émerveillé. « Pourquoi moi ?» demanda-t-il. « Parce que tu doutes, » répondit-elle. Le doute est une oreille ouverte. Commença alors son apprentissage. Il suivit les murmures, résolut leurs énigmes. Un poisson géant lui parlait de la mémoire du temps. Un crabe translucide lui présentait une clé lumineuse et des courants se croisaient comme des voix en conflit. Chaque épreuve demandait patience et attention. Et Camo découvrit peu à peu que la rivière n'était pas qu'un simple cours d'eau. C'était un fleuve de souvenirs, un lien entre les vivants et leurs ancêtres. Les murmures étaient les voix de ceux qui avaient aimé, souffert et rêvé avant lui. Mais bientôt les voix devinrent discordantes. L'eau se mit à gronder, tourbillonnant. Une ombre surgit des profondeurs, un esprit ancien, oublié et en colère, prisonnier de la rancune des hommes. C'était l'âme d'un pêcheur ayant abusé de la rivière, prenant sans jamais remercier. L'ombre s'éleva comme une vague noire. Pourquoi devrais-je encore laisser les hommes entendre ? Ils détruisent, ils prennent et oublient. Camo sentit la peur le saisir, mais il se souvint des leçons. Écouter avant de répondre. Au lieu de fuir, il ferma les yeux et laissa pénétrer la voix de l'ombre. Il entendit sa douleur, son regret et son isolement. Alors, d'une voix calme et sincère, il murmura « Je t'entends, tu n'es pas oublié ». L'ombre trembla, puis s'adoucit. Elle se dissipa en un flot de lumière, rendant à la rivière son chant apaisé et harmonieux. Lorsqu'il émergea à la surface, l'aube baignait le village de lumière dorée. Les habitants se réveillaient doucement et pour la première fois, tous purent entendre un souffle léger, un chant délicat porté par le courant. Camo sourit. Il avait compris. Écouter, c'est donner une place à ce qui vit autour de soi. À partir de ce jour, il devint non seulement pêcheur, mais aussi gardien des murmures. Morale. Celui qui sait écouter les voix invisibles trouve la force d'apaiser le monde. Dans le silence se cachent les vérités les plus profondes.